Аԥсны инхо ахәыҷыжәлар рхыԥхьаӡара 37 нызқьҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ зегьы ҳаамҭа иақәшәо акомпиутертә аинформациатә база иҭагалоуп. Аҳҭнықалақь аҿы инхо ахәыҷқәа ргәабзиара ицәгьамкәа ахылаԥшра амазар, ақыҭақәа рҿы инхо ртәы зеиԥшрои? Хәыҷыда насыԥ наӡа зыҟалом рҳәоит, хәыҷра лаша гәабзиарада ишзыҟамло еиԥш. Очамчыратәи араион ахь иаҵанакуеит 27 қыҭа. Убра инхо ахәыҷқәа ргәабзиара зеиԥшрои? Абри азҵаара сымоуп сара. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит Аԥсуа телехәаԥшраҿы зегь раасҭа згәы еисуа адырраҭара «Агәеисра». Аԥсны ақалақьқәа рҿы ахәыҷтәы ҳақьымцәа иаҳа ирацәазар, ақалақь аҿы зызҳауа ахәыҷқәа ргәабзиара ахылаԥшра иаҳа иамазар, араион аҿы иҟалап ихьысҳазар, уи сара сгәаанагароуп, ус акәу-акәму, нас бара иаҳзеиҭабҳәап минуҭқәак рышьҭахь. Алиса, базхиоума сызҵаарақәа рҭак аҟаҵара? Сазхиоуп, Анна. Басыԥхьоит ҳастудиа. Ҳтелехәаԥшцәа, нас уажәшьҭа дышәсырдырып уахатәи ҳасас, Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ахәыҷқәа рҳақьым Алиса Гәаланӡиаԥҳа. Алиса, бзиала баабеит. Бзиара шәымаз. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы еиҿкааны иҟоума ахәыҷқәа ргәабзиара ахылаԥшра азҭо амаҵзура? Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы иҟоуп ахәыҷтәы кабинет ҳәа изышьҭоу, ахәыҷтәы уаҭах, иҟоуп авакцина ахьыҟарҵо акабинет, насгьы иҟоуп ауада ахәыҷы иараԥхьатәи игәабзиара ҳахьахәаԥшуа, иахәҭоу агәыр ахьизыҟаҳҵо ҳахьихәаԥшуа, приёмный покой ҳәа изышьҭоу. Ихьуеи ахәыҷы, шаҟа мшы дычмазаҩу, убри зегьы ахьымҩаԥаҳго уадак аҿоуп. Уи ичмазаҩу ахәыҷқәа рзын. Егьыс алаҵа злаҵатәу ахәыҷқәа, урҭгьы ҳара ҳахь иҩналоит, ҳара зны ҳрыхәаԥшуеит, нас ахәыҷы дычмазаҩу-дычмазаҩым еилкааны, дықәаҳҵоит егьи ауаҭах ахь, авакцина акабинет ҳәа изышьҭоу. Уи ауадаҿы иҳамоуп ҩыџьа амедеҳәшьцәа. Убырҭ алаҵа ҟарҵоит, аҵара ҵаны иҟоуп, ибзиангьы иҟарҵоит. Ишәымои шәара амыругақәас, аҭҵаарақәа мҩаԥыжәгартә еиԥш? Ахәыҷы дахьыскапануа ыҟоуп, ахәыҷы иоура ахьызшәо, насгьы фонендоскоп ҳәа изышьҭоу, ицәа-ижьы ҳахәаԥшуеит, ихәда ҳҭаԥшуеит. Убри нахыс ан илҳәаз убри зегьы еицҵаны адиагноз ықәҳаргылоит. Нас иҳамоуп арентген кабинет, иаҳҳәап, ахәыҷы деимҳәозар, дычмазаҩижьҭеи ԥыҭк ҵуазар, доуҳашьҭуеит арентген кабинет ҳәа изышьҭоу. Ирыԥҳақәа асахьа ҭахуеит, убри нахыс ҳаԥхьаны, иҵегьы акы ацаҳҵар ҳҭахызар, ихәышәтәраҿы иацаҳҵоит. Очамчыратәи араион Аԥсны араионқәа зегьы иреиҳауп. Арахь иаҵанакуеит 27 қыҭа, уа инхо ауааԥсыра раԥхьатәи амедицинатә цхыраара роурц азыҳәаны иахьымҩахыҵуа Очамчыратәи араион хәышәтәырҭа ашҟа ауп. Уи аҭагылазаашьа шәзеиҭаҳҳәоит анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ари ахәышәтәырҭаҿы ҳара ҳҭыхратә гәыԥ еснагь ибзианы ҳрыдыркылоит. Аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа иаҳлырбоит русура аиҿкаашьа, ирымоу, ирыхӡу. Иахьа ҳзызҿлымҳау Очамчыратәи араион ахәыҷқәа ргәабзиара ауп. Римма Ҭыжәԥҳа ибзиан илдыруеит уи азҵаара аҭак. Уаанӡа ашәҟәы иҭаргалозҭгьы ахәыҷы ичымазара аҭоурых, уажәы акомпиутертә база аауртыр, иубоит уи аинформациа зегьы. Заҟаҩ ахәыҷқәа ҭагаланы ишәымада уажәы? 5000 иацны иҳазҭагалоуп. Ианааҳартуа иаҳбоит ахәыҷы иарбан лаҵоу иҟаиҵаз, иарбан иҟаҵам, иҳагу. Аҭел аномерқәа ҳзануп, иҟаҵам ыҟазар ҳарзасуеит, иааҳаԥхьоит. Аҭаацәа рхәыҷқәа рыманы ахәыҷтәы ҳақьым лышҟа инеиаанӡа абраҟа иԥшуп. Убри аан дара ирымоуп алшара ҳдырраҭара «Агәеисра» ахәаԥшра. Ара еиҭаҳҳәоит ахәыҷы ииашаны дшааӡатәу, игәабзиара ишахылаԥштәу. Хымԥада, ҳҭыхратә гәыԥ ҳзыҳәаны ари агәахәара амоуп, избанзар ҳдырраҭара ахәарҭара шалоу ҳбоит. Абар лара, ҳдырраҭара афырԥҳәыс Алиса Гәаланӡиаԥҳагьы. Асааҭ 12 ишеиҳаугьы агәаран иқәгылоу аҭаацәа рацәаҩуп. Убас есҽны. Ари зхы-зҿы зхаччо амаалықь маҷк игәы ҽеим, аҳақьым ахәшә изылылҩаауеит, аха убри аан ан аԥҭека ахь хәаахәҭра ддәықәлаӡом, анаҩстәи ауадаҿы уи хәыда-ԥсада илырҭоит. Виферон, свечи, флюдитек и фенистил, аугментин. Честно говоря, очень удобно, потому что иногда бывает, не получается. Ахәыҷыԥшқацәеи ахәыҷчымазцәеи ахшара рацәа ахьыҟоу ахәшәқәа хәыда-ԥсада ирырҭоит. Ахәшәқәа рыхә шыҳараку ала аҭаацәа рзы цхыраагӡа дууп. Анаҩс ҳазыхынҳәуеит аҳақьым лусура. Ари аҭыԥҳа ԥшӡа иахьа алаҵа лзыҟарҵароуп, аха уахьтәи ауадахь инеиаанӡа аҳақьым длыхәаԥшуеит, алаҵа ззыҟарҵо ахәыҷы игәы бзиазароуп. Ахәыҷтәы ҳақьым иахь ахәыҷқәа назго еиҳарак анацәа роуп рҳәоит, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны, рыҳәса инарывагылан ахәышәтәырҭахь инеиуеит. Аспециалистцәагьы уи иашоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Амаиор Ҭемыр Қәычбериа имаҵзура сааҭбжак иҽахаршәаланы, иахьа алаҵа ззыҟарҵо ихәыҷқәа ижьжьарц азы дааит. Ҳара ҳахыԥозар, аамҭа ҳзымаауазар, апрививка ааӡара даҳзасуеит телефонла, ҳаауеит, аамҭа апрививкақәа ҟаҳҵоит. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аус ауеит ахшара иурҭартә ҟәша, иҟоуп аспециалистцәагьы, аха рылшара даараӡа имаҷуп. Убас мышқәак раԥхьа ара диит арԥыс, аҳақьымцәа ирылшоз зегь ҟарҵеит ани аԥеи реиқәырхаразы, даараӡа иуадаҩыз аҭагылазаашьа шыҟазгьы. Ииз дарԥысуп, иҭаацәа Ерик ихьӡырҵеит. Заҟа хшара шәымада? Бжьык. Ари абыжьбатәи џьгьарада. Заҟаҩы аҷкәынцәа, заҟаҩы аӡӷабцәа? Хәҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа. Шәхы зланыҟәыжәгои, ахәыҷқәа зланыҟәыжәгои? Иныҟәаҳгоит, аџьмақәа имоуп, аџьхаҟа имоуп, убри ала ҳаҿуп. Ахшара зегьы иреиҳабу 11 шықәса ихыҵуеит. Ҳалшарақәа маҷуп, аха ахәыҷқәа зегьы ргәы бзиоуп, лҳәоит ан. Ашкол иҭоу рҵара иагҳархом ҳәа нацҵаны. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ахшара иурҭа аҟәшаҿы ԥшьҩык агинекологцәа аус руеит, зыхшараура уадаҩу аҳәсақәа рыдыркылом, ахирургиатә маҵзура еиҿкааны иахьрымам азы, аха зыда ҳхәарҭам акоуп рҳәоит. Операционная нам нужна, анестезиолог нам нужен, чтобы женщины получали, знаете, должную помощь, квалифицированную. Просим наше министерство, чтобы оно нам оказало помощь. Аҳақьымцәа еигәырӷьан даҽа жәабжькгьы ҳарҳәоит. Уажәааигәа УЗИ ҳәа изышьҭоу амыруга шроуз, уажәшьҭа мчыбжьык ахь ҩынтә Галантәи аспециалист даауеит, асиа зҽанызцаз ачымазцәа дрыхәаԥшырц. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа шәагаала мыцхәы идуум, ахыбра аиҭашьақәыргыларатә усқәа шаҭаху убоит, акыр иажәхьеит. Аха аусура бзианы еиҿкаауп, ахәышәтәырҭа аҩныҵҟа еилыргоуп, ицқьоуп, ауааԥсырагьы амедицинатә цхыраара рырҭоит, рылшара шмаҷугьы. Уи зыбзоуроу, есымша иҳаҵҳаҵо, зус бзиа избо ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа лоуп. Бара бхала заҵәык быҟоу, мамзаргьы иҵегь шәымоу? Сара схала сыҟоуп абри ҳраион аҿы. Араион аҿы иҟоуп 4000 инеиҳаны ахәыҷқәа. Иҟоуп ахәыҷқәа ҳара ҳахь иаауа, иҟоуп Аҟәаҟа иаауа. Инеилак нахыс ҳара ҳахь иаауа, ҳара иаҳдыруеит. Еиҳараӡак иҟоу ачымазарақәа, нас бронхит ҳәа изышьҭоу ҳауп, пневмониа ҳәа изышьҭоу, убри рзы адиагнозқәа, ларингит. Насгьы иҟоуп ахәыҷқәа згәабзиара цәгьоу, аха аҭагылазаашьа ҳамаӡам урҭ ахәыҷқәа убра рыхәышәтәра. Убри азын ҳара иҟаҳҵо, аԥхьа ахәыҷы ҳихәаԥшуеит, ҳара ҳхәышәтәырҭаҿы иаҭаху зегьы изыҟаҳҵоит, нас дааргоит еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рахь. Ақыҭақәеи шәареи шәышԥеимадоу, аус шԥеицыжәуа, ирхылаԥшуада ахәыҷқәа? Иҳамоуп зынӡа 28 қыҭа. Убарҭ 28 қыҭа рахьтә 20 қыҭа фельдшерско-акушерский пункт ҳәа изышьҭоу ирымоуп. Хаҭа ицәгьамкәа аус руеит амедеиҳәшьцәа, аха ирымамзар ауеит иаҭаху аҭагылазаашьа аусуразы. Уи зегьы ыҟоуп иахьыҟоу ақыҭақәагь. Амашьына рымамзар ауеит, насгьы иахьыҟоу дара аҭыԥқәа, аӡәы дычмазаҩхама, алаҵа изыҟарҵама, урҭ зегьы абӷьыц ианҵаны иаҳзааргоит, ҳара зегьы иҟоу зегьы ҳдыруеит. Алаҵа иацәшәоит, ус иҟалалома, иҟалахьоума аҭагылазаашьа, алаҵа иахҟьаны ахәыҷы дычмазаҩхо, мамзаргьы даҽакала иныԥшуа? Иҟало уиоуп, ишоурахалар ҟалоит. Агәыр ахьыҟарҵаз, агәыр аҭыԥ ҟаԥшьхар алшоит, ԥыҭраамҭак, иаҳҳәап, мчыбжьык, хәыҷык еиҳаны ианыҟалалоуп. Аха уи уацәшәартә иҟаӡам уиаҟара. Сара ианаауа ус расҳәоит. Ишоурахалар ҟалоит, иҟаԥшьхар ҟалоит агәыр ахьалаҵо, шәацәымшәан. Нас агәыр ҟаҳҵаанӡа ан илаҳҳәоит ижәтәу ахәшәқәа, хымш шакәу ажәра иалагоит, анаҟарҵалак ашьҭахь еиҭа хымш иржәыроуп урҭ ахәшәқәа, нурофен захьӡу, антигистаминный ҳәа изышьҭоу, ашоура лазырҟәуа. Егьыс исҳәар сылшоит, сара аус зуанаҵы, ихьанҭоу ахәыҷқәа абри алаҵа злаҵаны иҟалеит ҳәа исызҳәаӡом. Не, она не нервничает. Она сейчас поёт, да? Просто, да, вот выражение эмоций. Она же сказать не может, что она хочет. Еҭери фышықәса лхыҵуеит, лҭаацәеи лареи Очамчыра ақалақь аҿы инхоит. ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара лымоуп. Лан лажәақәа рыла, Еҭери мызкы анылхыҵуаз адысра далагеит. Уи аахыс есыҽны ахәшәқәа лыржәра иаҿуп, аха рылҵшәа маҷуп. Тихо, тихо, Этери, тихо, тихо. Абри илку ашаха лымухыр луам, лнерв чымазара еиқәнартәоит, уахынла дзыцәом, лхала дызныҟәом, акрылзыфом, аха зегь раасҭа аҭаацәа ирцәыхьанҭахаз дагьызцәажәом. Ани аби дара рхарџь ала хынтә Москва дыргахьеит, ҩымчыбжьтәи аҽыхәышәтәра 200 000 мааҭ иаԥсоуп, ари аҩыза аԥара акыр ирцәыхьанҭоуп. Много денег уходило на лекарства. Но сейчас вот релептал стали выдавать здесь, в больнице. Бесплатно. Бесплатно выдают. Второй препарат, который она пьёт, фризиум, его здесь нет. И в России нет. Пачка там стоит 3 800, последний раз стоила. Ну вот я тоже через интернет познакомилась с девушкой, высылаю ей деньги, она мне с Австрии присылает по 6 евро, а то, что в Москве стоит 3 800. Там, в Москве, это нигде, ну, не делают. Уахынла лассы-лассы ддысуеит, уи лыхшыбаҩ аусура ааннакылоит. Уи ауп ԥхьаҟагьы дызмышьҭуа, лгәабзиара ашьақәыргыларагьы зыруадаҩуа, лҳәоит ан. Убри адысра аанкылазар, ахәыҷ лҭагылазаашьа еиӷьхон. Уахгьы-ҽынгьы Еҭери лҭаацәа зызхәыцуа убри ауп. Ҳтәылаҿы ари ахәыҷ леиԥш зылшара маҷу 500-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ зегь лымкаала амедицинатә цхыраара рҭахуп. Уи адагьы ҳара, ари атәылаҿы инхо ауаатәыҩса, ҳгәы ҳалалра. Узнаёт она? Да, конечно. Она и понимает кое-что. Вот сейчас мы не знаем, насколько, потому что она же не говорит. Не говорит. Иҭышәынтәалахьоу аҳәынҭқаррақәа рҿы ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа егьырҭ иреиԥшым, иҷыдоу ҳәа рзырҳәоит. Убри аан згәы бзиоу акала ирыҵахоит ҳәа ирыԥхьаӡом. Урҭ зегьы арҿиара иадрыԥхьалоит, еиҳараӡакгьы амузыкеи асахьаҭыхреи акәаҳареи. Ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рцәыԥхашьара, рыԥхьакра аҭахӡам. Урҭ ирылоу рылшара аарттәуп, абри аҩыза аԥҟара иқәныҟәоит Европатәи атәылақәа. Ашана отправляет нас, и посмотрим. Еҭери лҭаацәагьы уажәы агәыӷра ҿыц рызцәырҵит. Акультуратә гәыҳалалратә фонд «Ашана» август мза анҵәамҭазы Москваҟа аҽыхәышәтәра ирышьҭуеит. Шәаргьы, ҳтелехәаԥшцәа, уи аус шәацәхьамҵын, ишәылшоит 20 мааҭ иаԥсоу АСМС ашьҭра. Уи алагьы шәлагала ҟашәҵоит ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рхәыҷра аиӷьтәразы. Раԥхьаӡа иааиуа ахәыҷы ихымԥада ахәшәқәа иоуеит. Уиоума, ахәыҷы иааиуа ҳәа, ан далгеит ахәыҷы, ахәыҷы дычмазаҩуп. Уажәы иҳамоуп абри аҩыза апрограмма, Урыстәылатәи афинанстә помощь иалагӡаны, ахәшәқәа зынӡа хәыда-ԥсада ираҳҭартә убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аҳақьым иуеит арецепт, нас ан убри арецепт лыманы дцоит, илгоит ахәшәқәа. Уи ахәыҷқәа зегьы рзыҳәан, мамзаргьы абас ичмазаҩу ихьанҭоу хәыҷқәа? Абри ҩышықәса раахыс, исҳәар сылшоит, ииз, абри иира амш инаркны 17 шықәса рҟынӡа ичмазаҩу ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз змоу, егьи еиуеиԥшым, урҭ рыдагьы баша ичмазаҩу, нас ирлас ичмазаҩхо ахәыҷқәа рзын, убырҭ зегьы роуеит еиуеиԥшым ахәшәқәа. Даараӡа иманшәалоуп аҭаацәа рзгьы. Макьаназы ус ицәгьамкәа асахьа ҭыԥхоит шәусура иадҳәалоу апроблемақәа ҳәа акгьы цәырбымгац. Ишәымои проблемас шәусура? Апроблемас иҳамоу, уара аӡәы уаныҟоу араион аҿы ихьанҭоуп, убри сҳәар сылшоит. Насгьы иҳамаӡам ареанимациа, иҳамаӡам, уажәы уахьнеилакгьы иарбан хәышәтәырҭоу Урыстәыла ҳҳәозар, ахәыҷы дааит ахәышәтәырҭахь. Иаразнак арентген, АУЗИ, еиуеиԥшым анализ, аҭҵаарақәа ҟалҵар улшоит. Ҳара хәыҷык ҳхьызхаауп убри азыҳәаны. Иаҳҭахгәышьоуп зегьы зехьынџьара ишыҟоу ҳаҿгьы ҟаларц, аха ҳгәы иаанагоит. Шәа шәгәыӷуеит. Ҳгәыӷуеит убри ҟалап ҳәа. Ҳахәаԥшып. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аҟынтәи ҳхы ҳархеит ахәыҷбаҳча «Аӡыхь» ашҟа. Очамчыра ақалақь аҿы баҳчақәоуп иҟоу, ааӡаҩцәа ҳрыҿцәажәап, ахәыҷқәа рҭагылазаашьа гәаҳҭап. Бзиала шәаабеит, ҳасасцәа. Абзиара шәымаз! Иҳамҩатәны ҳамҩахыҵит ахәыҷтәы баҳча «Аӡыхь» ашҟа. Аашықәса раԥхьа иара абаҳча анаадыртыз, ара аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, уи нахыс ҳмааицызт. Ахыбра аҩныҵҟа уамак аҽамԥсахӡеит, адәахьы иузымдырыртә аҭӡамцқәа ҷҷеит. Анкьа аӡазы ауадаҩрақәа рымазҭгьы, уажәы рҭагылазаашьа еиӷьуп, амала афымца лашара андырцәо аӡгьы аанҿасуеит, убри азы хазы афымца лашара рызҭаша амыруга иаҳәоит. Ахәыҷбаҳча «Аӡыхь» аиҳабы Алла Гергиаԥҳа лхы-лҿы лхаччо даҳԥылоит. Ҳара ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аиҵбыратә гәыԥ ацәара ирышьҭхьан. Ахәыҷбаҳчахь иныҟәоз зегьы иргәалашәоит, зегь раасҭа шьыбжьонтәи ацәара бзиа ишырымбоз. Уцәоума? Иухьӡи? Алекс. Иужәлеи? Швили. Зынӡа ԥшь-гәыԥк ыҟоуп, хыԥхьаӡарала 150-ҩык ахәыҷқәа, аха изҭаху иҵегь акыр еиҳауп. 56 рзаҳал ҩны ишьҭоуп, даҽа хәыҷбаҳчак аартра аҭахуп ҳәа лыԥхьаӡоит Алла Гергиаԥҳа. 20-ҩык иреиҳаны ахәыҷбаҳча аҟны агәыԥ аҟны ишәыдшәымгылароуп ҳәа. Аха ишԥаҳҵари, зегьы ирҭахуп. Ақыҭа рахьынтәи иаауагьы рацәаҩхеит. 19-ҩык рҟынӡа ақыҭа рахьынтәи ҳадаҳкылоуп. Нас ақыҭауаҩгьы ҳа ҳхәыҷы дзыхҟьеи рҳәеит. Агород аҟны иҟоу, ақалақь аҟны иҟоу ахәыҷбаҳча далаԥхьозар, ҳара ҳхәыҷқәагьы алаԥхьааит ҳәа абас рҩыза гәаанагара рымоуп, иагьиашоуп. Ахәыҷқәа ргәабзиара иахылаԥшуа амедеҳәшьа дыҟоуп ахәыҷбаҳчаҿы. Уи уажәы Аԥснытәи ахәыҷбаҳчақәа зегьы рзы иԥҟароуп. Ҳныҩнашылоит ахәыҟаҵарҭахь. Алла Гергиаԥҳа иаҳлырбоит ахәыҵәахырҭақәагьы. Ара ишыцқьоу узгәамҭар алшом. Ахәыҷқәа рыфатә азы еиԥҟьара ҳамам, иахәҭоу афатә хкқәа ҟаҳҵоит, лҳәоит ахәыҟаҵаҩ. Амои ашьыжь иҟаҳҵеит, ашә макаронала иҟаҳҵеит, чаи, масло, шьыбжьон, аборщ, ԥсыӡ. Иахәҭоу амарҭқәа шәымоума? Иҳамоуп, зегь ҳамоуп. Ауадақәа руак аҿы ҳалаԥш ақәшәеит афымца мҩангага цәаҳәа. Уи аҭӡамц иахьынҳалан иҟоуп. Ас изыҟои ҳәа ҳанҵаа, иаҳзеиҭарҳәеит ахәыҷбаҳча афымца мҩангага цәаҳәақәа зегь шажәыз, иаарласны иԥсахымзар, амашәыр ахылҿиаар шалшогьы. Иааидкыланы абас иҟоуп Очамчыра ақалақь ахәыҷбаҳча «Аӡыхь» аҭагылазаашьа. Ус аҭаацәеи шәареи шәеилибакаара зеиԥшрои? Изеиԥшрои ҳаамҭазтәи аҭаацәа? Ирдыруама, информациа рымоума, рхәыҷқәа иашаны ирааӡоума, акы анрыхьуа иҟаҵатәу рдыруама? Анацәа зегьы еиԥшӡам. Иҟоуп анацәа иаҳа аџьабаа здубалаша, иаҳа ирацәаны иззеиҭауҳәаша. Иҟоуп анацәа зегьы ирлас еилызкаауа, дара зегьы рдыруеит, ашәҟәқәа ирыԥхьоит, даара рцәажәарагь мариоуп. Аӡәгьы дшәыргәаар, зегьы еиԥшуп сызҳәом. Иҟоуп аус иаҳа изудулаша. Аҭаацәа рхы аус адулароуп, ахәыҷы иааӡара ус имариаӡам, хәыҷык аинформациа уаргьы акы унаԥхьа-ааԥхьароуп ахәыҷы дуааӡарц азыҳәан. Аиеи, шәиашоуп, Анна. Исҳәарц исҭаху, ҳара ҳахь ианаауа, ҳара ҳганахьала иҟаҳҵо, ҳара иҳамоуп абуклетқәа. Абри адиагнозқәа, иаҳҳәап, кишечная инфекциа ҳәа изышьҭоу, полиомиелит, гепатит, еиуеиԥшым абарҭ зегьы ачымазарақәа иркьаҿны абуклет аҿы иануп. Ан илурҵар убри аҭагылазаашьа уара иумаӡам. Уахь даауеит, 20, 30 минуҭ Данаа, убри асааҭ, убриоуп уара илыдубало, убри аамҭа, аиеи. Убри аамҭа иалагӡаны уара зегьы иузҳәаӡом, ан лхалагьы илҭахызароуп. Абри агәаран ақәгылара даараӡа ирцәымӷуп ауаа, избанзар абри ахәыҷтәы ҳақьым иҿы уаннеиуа еиҳараӡак иубоит аҩнашә иадгылоуп сааҭла, 2 сааҭла, уи аҩыза апроблема шәымоума? Иҟалалоит уи аҩызагьы, аха иҟаҳҵо шәасҳәоит. Иҟоуп ахәыҷқәа абри аочередь ҳәа изышьҭоу, ишышәҳәаз еиԥш, игылоуп ԥыҭраамҭак анацәа, иззычҳауа дууп, иззымычҳауа ауп, аха абри ашоура еиҳараӡак измоу, зынӡа иӡхыҭқәоу ахәыҷқәа, убыс ҟаҳҵоит, аҭагылазаашьа убыс иҟаҳҵоит, убырҭ аԥхьа инаҳашьҭыртә. Зны-зынла иҟаҳҵартә аҭагылазаашьа ҳауеит, зны-зынла иҟамларгьы ҟалоит. Ҳара убас еиԥш иалаҳгалеит ҳдырраҭараҿы арубрика ҿыц ҳәа, иара сара сызҵаарақәа ракәымзаргьы, иара ателехәаԥшцәагьы изыргәамҵуа азҵаарақәа ҳамоуп, иара сасны иаҳҭоу аспециалист дызусҭоу раҳҳәоит, нас дара азҵаарақәа аWhatsApp уажәы зегьы ирымоуп, иҿыцу технологиоуп, аWhatsApp ала ҳара ҳдырраҭарахь иаҳзаарышьҭуеит, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа хԥа ҳамоуп, уажәы шәахәаԥш, шәырзыӡырҩы. Ишырҳәо еиԥш, ақыҭаҿы инхо ахәыҷқәа ргәабзиара иаҳа еиӷьуп ақалақь аҿы инхо ахәыҷқәа раасҭа. Избан изыҟоу убри аҩыза агәаанагара? Иаҳа аҳауа цқьоуп, ирфо ауҭраҭых дара иҟарҵаз, иларҵаз, убри акәхап иаҳа ирфо. Ашьха ахарҵәы, аҳауа, нас ахәыҷы ашәыр, убри азыҳәан акәхап иаҳараӡак. Зны ашьапы хырхьахьан ашьацаҿгьы аныҟәоугьы. Аиеи, аиеи, уи зегь ҟалалоит, аиеи. Уи азыҳәан акәхап. Еилкаауп, аҩбатәи азҵаара шәазыӡырҩы. Избан изалашәхи абри ахәыҷтәы ҳақьым изанааҭ? Исгәаԥхеит, ахәыҷқәа бзиа избоит, иаҳа сырзааигәазар ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аусура саналага бзиа избеит, уажәшьҭа сара сгәы иаанагоит абри ахәыҷқәа рыда уаҳа ԥсыхәа сымаӡам ҳәа. Анхыжжуа, ахәыҷы данцәоу ыҟоуп, ианимуа ыҟоуп. Аусураҿы уи аҩыза ҟалар алшаӡом сгәы иаанагоит. Иҟалаӡом ҳәа сыҟоуп уи аҩыза. Ахԥатәи азҵаарагьы ҳамоуп, ҳаӡырҩып. Ахәыҷқәа рааӡараҟны анацәа роуп еиҳарак аамҭа рацәа ақәзырҵо, абарҭ абацәа ари апроцесс аҟны рхы заладмырхәуеи? Сара сгәы иаанагоит ани аби рҩыџьегьы рааӡароуп, драаӡароуп рхәыҷы. Илзыхьанҭоуп ааӡара, насгьы алҵшәақәа, аҭаацәа рҩыџьегьы данарааӡо ахәыҷы, алҵшәа иаҳа еиӷьхозар акәхап. Иҟоуп убри аҩыза абацәа, ан леиҳагьы ахәыҷы ихьуа зҳәо, ахәыҷы иифо, убри аҩызагьы иҟалалоит. Ҭабуп, Алиса, сгәы иаанагоит аԥхьа ашәара бымазҭгьы, уажәшьҭа ижәбоит ишбылбыршаз аԥсышәала ацәажәара. Шәара сшәаны сҳәаӡом, аԥсшәа ари ҳа ҳбызшәоуп. Ааи, аха ҳақьымцәа хәыҷык иацәшәоит, аха иҭабуп сахьа шәыԥхьаз. Ҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. Нас, Алиса, џьоукы санрацәажәо, акамера ҳацәшәан, иаҳҭаху зегь ҳзымҳәеит рҳәоит, бара акамера бацәшәама? Сацәшәап ҳәагь сызҳәом, нас сгәы иаанагоит, иааркьаҿны исҳәеит исҭахыз. Бгәы ҭыхаӡомызт. Мамоу. Ибзиоуп, даараӡа аԥсышәала ахьымҩаԥаҳгаз сеигәырӷьоит, даҽазныкгьы иҭабуп, баала, чаикгьы бҳаржәып. Ҭабуп, баала.